ukol keyin ukol sizler söylep oturganda tuganlar. Meni kulağım şunday ugat, moldaların kulağı uşat kıyın ugat. Uşakka kızıgıp ketip atam, buyaktan ne gap bar eken dep. Bir jaka çıkırıp atab eken, ike barып eken, uşakka çıkıp. Katım bar o dep. Meçitke bargım kelet, birok imam jakpayt. İmamga sen barıp ne kılasın? Övüşesin bana menen. Urgaç ol köyge tiyesin. Je imam urgaç ederken ben düşünbem. Namaz kok kayra ket, bol iş imam işin kılasın. Sen özüň dele biröge jakpay atkan boluşuň mümkün. Kızıga kelsin, meçit adamların başın koşa turgan jer. Ekinci ayalga üylönöyün desem birincisi ırazı emes. Birinci ayalımı aytpa ekincisini nikah kılıp alsam bolovu ata apama aytpay deydi. Erkek bolsoň aýty üylön. Oşa aýtkanga duhuň jetse ekinçi katyndy karaý alasyň. Bolbosoň birinçi katyn bilgende ekinçi katyn yupkasyna kirip ketesin bekingeni. Je bunun yupkasyna giresi buga talak berip koýar. Şonuň üçin ekinçi katyn alganga uşunda jaraý turgan bol duhuň bolsa aýty bar. Bolbosoň albasyň jarabaýsın, aga jeteleksin. Bir ömen aytat, özüňiz ekinçi katyn albaýsyz bu dep. Bana men aýtdam. Algym jüdele gelip turapdy, biroq şart jok aga. Şart jok, kanday uşunda geçe İstanbulda barıp geldim. 2 gün turbay kayra bir gün Surgutga geldim. Surguttan gelip erteň biz kayra bar Çeçenýe, andan çykyp kayra Moskvaga gelip kayra Chicago Amerikaga getem. Bu katynga da wagt bölüş gerek bakırı. Özü bir katynga wagt jetpey galat, ekinçi katyn kanty wagt. A sen bekerçisin, geç güýünde oturasın. Sen al, baga turgan bolsaň. Abrezaniya meşitke kelip namaz okusa bolaw, jaş 30'da bolot. Biroq taratyn jakşylap alyş gerek da. Usulalny jakşylap juwuş gerek. Götürgen yerleri. Şöyle ele. Ana kıynala verse barıp kiçine kestirip koysun bir jere. Indiada biröge gelip suraýtken Hazrat bir pata berip koýar. Amy ne pata bereýin? Uldu bolup keteýin. A uldu 3 yıl pata suraptır. Anan Hazratın duası kabul bolup turgan kişi da kişi. Taksir bu 3-nji uluň mu dese aýtdyr. Yok, tagır balal bolup etdim. No. Men ýokdy eken saňa. Üýlengözmiz, üýlenelekmin depdir. A sen birinçi üýlen. Anan dua kıl. Ankeni üýlenip dele bolbay kalganda tolup tura. Keçinde uktap jatıp tiş kırşıldatkan jönündü aytıp beresizbi deydi. Sizi çydamsızlık menen güttüm. Al nereden bola tuğanım? Sal dam saldırışın gerek içine. Kamil Hazret'e gelip. Anam jakşı olup ketesin inşallah. O nerede o? Kıcalat bolbo. Bir adam Peygamber otursa sakawalar menen eşikten biri taharat alıp emi girgen eken Peygamber aýtdy, beyişke barışı anık bolgan, cenneti anık bolgan adamdy körüşdük kalaýsyňyz, ne dese azı kireti şu adam giripdir. 3 gün şunday bolupdyr. 3 gün. Ana sakawalardan biri uşu kişini aňdyýyn. Bu ölelik. Biroq cennet spravkası var, Peygamber aýtdy. Bu kanty uşunday bolup ketdi. Anam barayıp taksir, atam uruşup üýden kuwala berdi. Yaşap tursan bolabı siz diýdi surapdyr. A balam kel depdir. Anam barıp yaşap durýünde 3 gün. Namaz dile eldikinde, işi dile eldikinde bir aşkan nersesi jok deydi eldençi, özgüçesi jok deydi. Ana üçüncü gün aýtdy, taksirim bir iş bar dedi.
Meni atam kuvalagan emes, atam menин mамилем alhamdulillah жакшы. Болгону сиздин үйүңүздө 3 күн жашап сизди көргүм келди эле. Анткени Пайгамбарыбыз айтты эле, бейишке кирген адамды көрүштү каалайсың дегенде 3 жолу сиз кирип келдиңиз, ошого мен сиздин эмне амалыңыз ашык билейин дедим элем. Бирок бизде эрекес. Эч бир мындай бир көрбөдүм ашык нерсеңизди. Биз айтыптыр, ону мен деле билбейм деди. Ушу көргөнүңдөй эле мен балам эч ачыгым жок меники деди. Анан бул өзүнчө эми билбей калдым, бул пайгамбардын сырры экен өзүнчө деп кетип атса, балам токточу, менде бир токто деди. Эмне десе айтат? Ушу менде бир адатым бар. Ушуну сага айтып берем, балким ушундур деди. Кайсы десе айтат? Мен куптан окуп, анан уктайын деген учурда бүгүн эмне иш кылдым баарын ойлойм. Мени ким капа кылса, ошолордун баары күнөөсүн кечирип жиберем. Бирөө сөктү, бирөө өтүрттү, бирөө самолеттен келип кыйкырды, жүгүбөй кал деди, бирөө жумушта мындай деди, бардыгын кечирип жиберип, аларды жүрөгүмөн жок кылам. Анан мен кимди капа кылып алсам, ошону эстеп жазып коем өзүмдүн көңүл акылыма, эртең ушулардан кечирим сурайм деп, жүрөгүмү таптаза кылып, адамдарга көрө албастык, өч алуу, жаман көрүү, кек сактоо дегендин баарын жууп туруп, анан уктайм деди. Болсо ушул деди. Дегенде мына ушул деп айтты ал. Анткени ушул чында ушундай. Ан киши кычыратпайт экен кишичи. Ошо сен да ушундай кылсаң, иншалла киши кычырабай калат. Базарда соода сатык кылып иштейбиз. Ушул жердеги карыялар үйгө ошол товардан берсем зекет ордун өтөбү, эгер мусулман болбосо да. Зекет мусулманга гана берилет. Зекеттен башка садакалар берилсе боло берет. Сен эгерде батинке сатсаң, зекет ошол батинкеден берсең жарай берет. Эгер бу жерде зекет ала турган мусулман жок болуп калса, ошондо бизге жөнөтсөң, бизде студенттерге берип коебуз, талабалар кийип коет. Бул жеңил. Көп адамдар зекетти пул менен бериш керек деп ойлойт да, бир жолу мени чакырышты. Дордойдогу батинке саткан ряттын балдары экен. Мен бардым. Анан молдо чакырган жерден калбай бара беребиз. Аш болсо болду бизге. Анан курсакты сылап бардык. Молдонун карыны 5 түр, бирөө постоянно боштур деп. Ашты жеп. Анан кош, эмне маселе десем айтат, таксыр биз батинке сатабыз дейт. Анан зекетке тыйындан бериш жүдө эле кыйын дейт, акчаны бериш. Ушу батинкеден берсек болобу? Болот, батинкеден болот. Баасын чыгарып бергиле десем, 100 жуп батинке алып келип бирөөсү берди. Медресе бүт батинкечен болуп калды. Ошондой, саткан товарыңа берсең боло берет. Бирок алгандагы баасы менен, саткандагы баасы, мисалы үчүн батинкени алдың 50 сомго, алтын сатасың сен, 50 сом эсептейсиң аны. Түшүнүктүүбү? Бирок башка бирөөлөр 60 эсептейсиң дегендери дагы бар. Биз стройкада иштейбиз. Стройканын кыргызчасы эмне? Курулуш. Кээде бизди иштеткен кожоюн акчабыздан кыскартып коет. Тиги жер жакпай калды деп. Биз ошол кожоюндун буюмун алып чыгып кетсек болобу? Ката жазган болсом кечирим сурайм. 4 катаңыз, 5 катаңыз бар экен. Бир ашыкта 5 ката. Ашыкпаңыз стройка калганы ката. Эгерде сиз бир жерин кем кылып койгон болсоңуз, кожоюн кемиткенге акысы бар, ал убакта урдаганга болбойт. Тагамдын кызына үйлөнсөм болобу? Боло берет. Тагасынын кызына үйлөнсө боло берет. Бирок колуңан келсе алысыраак үйлөнгөн жакшы. Анткени ал менен урушуп кетсең, тагага менен урушканга туура келип калат да. Ошон үчүн башка суудан жакшы, башка суу ичкендер жакшы болот. Маданият аралашат. Жакшы сөз бар. Курама темир курч болот деген. Алат десе эле кошунасынын кызын алып эле, кошунасынын кызын кайнай берет. Нарак чык кичине, маданият болсун кичине. Ушерден үйлөнгүлө. Булар бизге барып үйлөнсүн. Мына Камил Хазырда сүйлөйбүз иншалла. Москвага бардык элек, никени кыйдырдык эле, кайга кыйдырдык? Кетип алсак бир кыргыз киши, бир тажик киши же бир өзбек киши турган экен, ушундай кыйып коем деп, үстөл жок экен, подъездин биягына туруп эле бурчка туруп нике кыйып койду дейт. Ол болбойт.
Adam kaza bolsa sözsüz tuğulgan yerine kömüş kerekpi deydi. Ovany kömüş gerek tuğulgan yerine. Asmanga örttep çarçıp dengizge çaçpaş gerek. Tuğulgan yer tokolok yer da. Oşonu lübo yerine kömüsöň jaray beret. O bizde yer tartış bilesiňer. Yer genen eken bu ýakda. Uşak ele gömgüle jerde ekonom kılgıla. Men bir okuyan daim ayta berem. Hiç çarçabay aytam, şu maňa jagat ayabay. Men жаңы geldim Makka'dan. 8,5 yıl okudum. İlim aşıp başı uşuntip kibir bolup eşte gözüme görünbö gelip otursam erdi katı kuşup girip kaldı. Kalktım çaşı kışaygan bir yaka erkek kızı talak berip koyuptur. Anan tazda men mas ekeni sezbeyim, adamdı mas ekeni men sezbeyim, men bilbeyim. Özüm mas bolup görmegön üçün adam mas kандай ekeni düşünbeyim de mas da mas ekeni de öyle kalam da düşünbeyim. Araktın jütünde de sasık bolsa bilbesem berkinde kımbattırak arak bolsa atir ekeni de öyle kala berişim mümkün. Ana mas ekeni bilbeyim ben. Anan taza ak kitapty karap, bu kitapty karap, kitapterdi parakta uşintiп taza fatwa жазып berip, jolun tap berip ketirdim. Esi alıp özünçe var, başkana kaçıp mantıktan je kursak toyguzup, birön jaraştırdım, jolun tap, elhamdülillah ilim degen uşunday urdu. Naki ilim nakısın berdiň dep özüm tasannup aytıp üýge ketdim. Erte serte mene saat 10'da kursak toyguzup kayra gelip otursam, ökö dağı kubalaş gelip kalıptır. Ya, dağı talak berip koyuptu janagılar, dağı masken. Men kapı oldum ayağı. Men Makka'da okusam, şunça oçun kişi olsam, şunça en köp kitap meniki olsa, tonnalap kitap okusam, ana mesele sana zorgo taap bersem, ana bir günge jetpey kaldı menin fatvam. Abi yok degende bir ay çep talak berbeysin mi? Bir günde berip koyuyorsun da açım gelip kovalapsam çıkpayt jana ökö. Ana men ayttım, anda men sana şart koyam dedim. Ne dedi? Sen barıp katınyň ökö davatga çıkıp gel dedim. 3 günge çıkıp gelesin, ette kutuluş gerek bolup kaldı. Jindiden mas, aligi mastan jindi kaçıp kutuluptu degen bar, men kaçalbay kaldım da ayttım. Oşa çıkıp gelesin, anan kiyin sen menen süýleşem dep desem boptu dep ketdi. Elhamdülillah kutuldum da ana oturdum. Bir hafta ötpöy eş tık tıkıldattı biri. Da dedim desem tık ruhsat mı dedi. Da desem anan ayalım kire verse bolo. Kir desem kirdir. Tanıya kalıpmın janağı ökö. Janagym jolu mындай bolup kalgan, berkin topusu var, betine nur kirip kalgan. Taksırım, men aytdım. Açım geldi. Mine dagı mesele mi desem, jok taksırım deydi. Biz sizge aytkany geldim. Emnege uşul joldu maňa murda aytpadyňyz siz? Men ayttım. Men aytdım, sen davatga çıkıp gel dediniz, men çıkıp geldim elem. Emi kayra hazır masturat jamaat sal jakşı bolup baratken, men ifrat jamaatga çıkıp gelip, jeke jamaatga özümçe. Ayalımı kaltırıp dayardap koyup deydi. Siz uşunu her bir kirgenge aytıp durunuz deydi. Bir yerde jaşoo var eken. Jaşoom oňolgonu men bildim. Men kataşıp jürgen ekenmen. Dep kayra maňa uşintiп doo koysa, jaman kızı daha ketip kaldım üýge. İyi dedi. Men uşunça 10 yıl okup gelsem, bul maňa ýüresip ne degen jaşoo bul? Oşondan keyin kim uşintiп problema geçseka jönete berem men. Oşaka barıp geldi öyle. Barıp kesel adam bolup kalat. Jakyn bir dosum var. Ölgüde bay rayonda jaşay. Ajraşa turgan bolup kaldı. Pulu köp. Anan mine kılıçtı bilbe oşaka jönötüp berdim. Emi ekinçi ayar alıp bereyin desem makul emes deydi. Yok, uşul ayalım süýem deydi. Ötkönde ajraşam dep atdyňyň 3 yıl murda desem, yok bul din özüňün ayalyň özü uşunçalyk sulu kılıp koýat eken deydi. Adam din menen jaşasa erkek ayalay bolup kalat eken deydi. Günü gelip жаңы üýlengende, işten barıp kaytkanга çyn ayalymı saganyp kalam deydi. Ajraşam dep atkam. Oşon üçin muno arak içip atkanda oşoğanın davası. Biz köpçülük menen jaşaýbız, vannada darat alsa bolot. Vanna kakta darat alat? Vanna tarat alış üçin bolat özü. Oşada tarat alış gerek. Biri aytat, erim kıyın yaşam bolup ketken deydi. Vannaga tarat albayın deydi, kuhnyaga girip tarat alat deydi. Ana men aytdım, kanda sen uşağa çimkiret deydi. İdişayak çuymayaka deydi. Anan taratkan isin jagılgan çaynegine kir çaynek su alıp gelip durup, o şerden su alat deydi. Aytıp koyunç erkeklerge deydi. Vanna tarat alış üçün, güne tamak kılış üçün, oşağa putuncu, oşağa meğılat, o şerge çaynek alıp gelip tarat alat deydi. O isin jagılgan oyakta deydi. Ökkönün susu birle turban araktan gelgen susu.
Özünчө эле окшойт чамасы. Тәкстандан чыккан суу нито болуп калат дагы, күнөдөн чыккан суу жакшыраак. Экөө бир эле турбадан келет, жандай эмес. Силерде кандай? Бизде ушундай Кыргызстанда. Экөө бир турбадан келет. Суркутта да ушундай да. Эки бир турбадан келет. Ошого боло берет. Эми молдо дем салганда ушу мага окшоп дем салат да. Канча пул берет экен? Эптеп тезирээк бүтүп кетсе, бир 1000 рубль берсе, дагы кийинки келсе ошо дагы дем салсам деп, ошентип дем салам мен мисалы үчүн. Молдо ошентип дем сал. Ошондон көрө өзүң дем сал. Намаз оку. Намаздан кийин дуа кылып, ушун жатарында колуң жазып алып, Фатиха окуп, Ихлас сүрөт аят алып, деп үйлөп дем сал өзүң. Ошол жакшы болот. Молдонуку да сен эптеп кетирет нарака. Өзүң окусаң, өзүң ихлас менен болот. Бул чыгарылыш тууралуу